Astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. Wallahu ala sulaiman hadratin sunnatin hadratin al-batin hadratin syekh Abu Qadir Jemaah hadratin syekh Muhammad Subhan al-Madin hadratin syekh Syekh Abdul Bandiri hadratin syekh Basman Anwar bin Ismail al-Bandiri hadratin syekh Abu Amin Balal al-Bandiri masyukhna mu'allimin wa zawjid wa quriyatan Allah yaghfir lahu yarhamu wa ma bidaratin min dunya wa yamuna basari man wali mu'allimin bidin dunya wal akhirah مدى العدد بنا وأمنا ولأمنا ولأمتنا ولخالنا ولخلتنا ولأجدادنا ولجدتنا وإلى أرواح جميع بلدة من المسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم وعلى نيتنا الله ينور قلوبنا وقوالبنا والهدى والتقى العفو والغنى والمدى الإسلام بلا محنة ولم يهن بجيسنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bid-darin amin. Bi halaman halaman 100 berapa? 40. Maka nyatalah bahwasanya tafakur orang nang saling itu atas nang sebenarnya itu atas sebenarnya tafakur yang menjadi daripada sebab iman dan tasdik, seperti bahwasanya tafakurnya orang majzub daripada ia musyahadah kepada nang dicintai atau bahwa Allah sudah kemarin keterangannya. Keterangannya sudah dalam Jumat keterangannya. Tanbihun telah terdahulu bahwasanya tafakur itu berjalannya hati dalam segala daerah atau medan abyar daripada alam semesta ini, dan berjalannya pikiran itu atas dua bagian, atas dua bagian sesuatu, naik dan keduanya adalah turun. Maka naik itu bagi segala orang yang ahli iktibar, yaitu rasa pikir atau tafakur yang jadi daripada rasa tasdik, menggujurakan dan atas dasar iman. Artinya kemarin malam Jumat sudah dijelaskan. Dan inilah bagi segala orang yang saling pada halnya ini itu naik. Jadi orang salih ini atau orang salih ini orang yang berharap kepada akhirat atau kurang yang berjalan kepada akhirat. Orang yang berjalan kepada akhirat itu istilahnya naik dari bawah ke atas. Asalnya dia beribadah, ingat lawan diri sendiri, imbah itu karena ada ilmunya dan ada keimanan lawan Allah, lalu dia beribadah ingat lawan Tuhan, itu ngarannya tarakib dari bawah ke atas. Karena ada ilmu, asalnya beribadah tuh harus seorang terus, apa-apa harus seorang, berwudu harus seorang, angkat takbir seorang juga merasa dalam hati tak. Nah itu ngarannya orang salih. Imbadinya belajar ilmu yang di luar masuk kepada ilmu hati, dari ilmu hati masuk kepada ilmu tauhid, naik terus tak. Jadi amal di luar, nang di luar juga nyagawe. Amal nang di hati juga. Amal di tauhid, diingatan. Jadi ketiganya sekali beramal, tiga-tiganya jalan. Dari anggota nang di luar naik kepada hati, dari hati naik kepada
pikiran. Itu namanya tarakki. Tarakki artinya orang yang salih, orang berjalan. Jadi mengarang orang berjalan itu dari bawah dulu, dari bawah merangkak sambil berjalan. Maksud berjalan itu sambil beribadah, sambil menuntut ilmu, itu maksudnya. Bukan berjalan-jalan. Jalan-jalan itu kadang artinya tuh asalnya beribadah sesuai ilmu luar aja nah. Rasa seorang lalu belajar ilmu hati pulang supaya ada lagi keakuan diri di situ. Imbas sudah karena keakuan diri, lalu di pikiran setiap kali beribadah ingatannya lawan bantuan Allah. Nah itu maknanya tarakki. Ada perubahan lah. Asalnya sekadar di luar, naik ke hati, dari hati naik kepada pikiran. Itu adanya orang salih. Maka orang salih itu justru dikarenakan pada tasdik bujur dan karena memang inilah, maka segala orang yang salih itu pada halnya dia naik, mereka itu yaitu naik daripada mereka, yaitu sifat nama mengambil dalil dengan alam semesta kepada Tuhan yang maulah alam semesta. Asal itu artinya alam semesta. Muksir itu artinya simpel. Asalnya tahu ibadah aja, tahu seorang aja nama ibadah apa, lalu belajar ilmu lain makan, lalu akhirnya dengan ilmu nantinya belajar itu kawa menunjukkan kepada Tuhannya. Nah, makanya disuruh oleh Al-Quran wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Beribadahlah ikam lawan Allah sambil ilmunya dituntut. Anggaran ikam itu datanglah kepada ikam akan keyakinan. Apabila ikam sekadar ilmuwan, kan mau dapat yakin nanti. Bahaya bodoh, sekadar mengitu aja, kadang mau dapat yakin. Harus bertambah ada ilmu hatinya pula, supaya jangan ada keakuan nang bodoh namanya. Aku nang awak kurus, nah itu keakuan sudah ada, kadang mau yakin tuh kan. Kenapa? Karena si kurus dan selamat itu la haula wala quwata, ciptaan Tuhan, kenapa bisa apa-apa. Nah itu gunanya orang belajar sambil beribadah, belajar nanti supaya ujar Al-Quran hatta ya'tiyakal yakin, sehingga datanglah kepadamu akan keyakinan dari Allah. Tiga-tiganya dicari tak? Tiga-tiganya. Lalu Rasul Nabi tanbihun telah terdahulu habis. Telah terdahulu bahwasanya segala pikiran itu berjalan hati dalam segala midan atau daerah biar, dan itu berjalan atas dua bagian. Satu berjalan itu naik, maka dua turun. Maka naik itu adalah segala orang yang ahli intibar, atau orang ahli tasdik, atau orang ahli iman, atau orang yang salih sambil beramal, sambil ada ilmu untuk menunjukkan kepada Tuhannya. Ini salih namanya. Asalnya bodoh menjadi tahu, nah itu salih namanya. Asalnya kada tahu dua apa-apa, akhirnya sambil beramal, sambil menuntut ilmu, diamalkan keduanya, lalu menunjukkan itu menjadi dalil untuk kepada jalan yang bujur. Ini pertama. Dan yang kedua, turun. Nah, ini sudah naik ke atas dari ilmu luar kepada ilmu hati, dari ilmu hati naik kepada pikiran, lawas, dan akhirnya imbas sudah sampai ke atas, ujung-ujungnya atas itu ia turun jual ke bawah pulang basah. Ikan dah turun pada rumah, pasti akhirnya balik ke rumah
pulang. Kada mau apa ikam berjalan berlewasan atau ikam naik pohon tiba sampai di atas pohon bah, pasti ikam itu tuh turun. Kada ada mana bagana berlewasan di atas. Arti bagana di atas doa pahamlah. Orang tuh bisi ilmu 3 dulu. Hanya kau ke atas. Imba sudah ada 3 ini hanya kau naik ke atas. Imba sudah di atas, nah orang bisi ilmu 3 ini pasti turun ke bawah cuak. Artinya ilmunya sudah 3 ini bisi, tetap ibadah syahir digawe. Itu maksudnya tak. Cuma ibadah syahir nabi gawinya sudah beserta lawan nang 3. Ada nang jahir semata bodoh asal bodoh, guru kada bahyang asal sembahyang, berguru kada bodoh kada berguru, minum duit banyu kada berguru. Nah ini luput banget tak. Itu ngarannya taklid buta nih tak. Buta banget taklidnya, ada nang diumpat. Kalau orang belajar bodoh, belajar ngambil duit banyak, belajar sembahyang dan lain sebagainya, berarti ini itu ada yang diumpat deh. Dan itu pun menyatakan ibadah ikam bujur, bodoh bujur, meminang duit bujur, mandi junub bujur, bok sembahyang bujur, baca Quran bujur, puasa bujur. Itu namanya menyatakan si guru karena ikam belajar ilmu luar lawan si guru namanya menyatakan. Contoh ikut sembahyang aja tak, jadi si guru berarti sikap salah handakannya. Si guru namanya nah kalinya seorang kan. Nah itulah kita, sahabat kita para seseorang ini bujur taros para seseorang kan. Makanya apabila orang belajar ilmu luar dan ilmu hati, gurunya nama ator. Jadi guru hati kan nang ini pada waktu sembahyang belajar ilmu hati dulu. Bodoh nang ini berdiri nang ini belajar dulu si guru. Jadi si guru nama praktek kan, mempraktek dulu di situ. Apabila sudah ketiga-tiganya diamalkan, fikihnya diamalkan, ilmu hatinya diamalkan, tauhidnya diamalkan, sampai sudah nah ke atas ngarannya tak. Ibadah itu sekali gawi, sekali garak, 3 ilmu dipakai. Ada seorang bodoh sekadar bodoh, nah bodoh sudah itu pun untung-untungan. Bah menyatakan seorang bujur kadanya bodoh ini membang gurunya menyatakan karena ujar si guru kamu kada guru ini kali ya. Para seseorang rasa bujurnya bodoh nah. Bahkan ada yang mencontohkan, amun seorang belajar bodoh, melihat dulu, nah si guru bodoh nang kayak ini contoh, dimulai kayak ini, anunya nang kayak ini hanya ilmu nang kelihatan mata aja nanya. Imbas si guru melajari hanya seorang mempraktek, nah guru itu pun metehe juga, bujur kada tangkapan seorang itu atau kada. Jadi si guru kacapatan mengalirkan banyak kamu, kecuali si guru kada menagur lagi. Jadi si guru tihisidin bujur masuk kada menagur sih tak. Tapi kalau salah pasti tak guru itu hanya ilmu nang di luar nyata, belum lagi nang baca Qurannya, belum lagi sembahyangnya, belum lagi tak. Nang kada guru ini kada kau dihitung bodoh asalan, berdiri asalan, nang kata beda asalan. Kalau orang nang sudah 3 nyata, ibadah luarnya atau fikihnya atau ilmu zahirnya sebagaimana ilmu si guru menolong guru tak. Caranya bodoh karena karena belajar dan gurunya pun malah memedeh. Jadi seorang bodoh itu ilmu si guru nang dipakai ilmu seorang ini merasa bisa ilmu kayak apa
Baru lagi tahu ya kan. Belajar nah itu kan seorangnya belajar. Wudu, bahyang, maminan dui banyu, pambagian banyu, jangan kada sikuro. Kan kayak itu tuh. Kan tahu kada tahu kan ikan belajar lalu tahu nama nang boleh, nama nang kada, kayak pabu wudu, kayak pembasuh muha, kayak pembasuh tangan. Nang nyata tahu mujur kadanya si guru ilmu luar menyawa ada gurunya kan. Nah rasa bujurai rasa seorang rasa seorang itu karena di ilmu tauhid salah sudah, di ilmu hati salah, di ilmu luar makanya ilmu siapa nyoba kayaknya ada orang yang sudah tiga jalan luarnya sebagaimana ilmu si guru, membaca Quran sebagaimana si guru, berwudu sebagaimana ia belajar lawan si guru, sembahyang bagaimana si guru, diamalkannya nang apa nang itu. Berarti nang beribadah luar itu ilmu si guru nang nyawa pakai ada ilmu nyawa nentang ilmu nyawa mana ada ilmu nyawa asal baguru mau ada bagurunya ya. Sudah kada baguru perasaan pula rasa bujur rasa bujur ini hanya orang satu ilmu nana. Ilmu yang kedua pulang inya pada waktu beribadah karena inya baguru ilmu hati gurunya nama atur. Apabila inya baguru pasti inya tahu akan 24 sifat terbagi kepada 4 pasti tahu. Nang mana taat zahir, nang mana taat batin, nang mana maksiat zahir, nang mana maksiat batin, dan terbagi berapa tahunya tak asal guru masih tahu. Lalu pada waktu berwudu ini orang makam 2 sudah atau ilmunya 2 nih. Dari nang ilmu luarnya sebagaimana ilmu si guru naik pulang kepada hati sebagaimana inya belajar ilmu hati lawan si guru naik dari luar ke dalam hati naik sudah karena inya berguru belajar akan sifat-sifat hati lalu diamalkannya pada waktu wudu, pada waktu sembahyang diamalkannya 2 sudahnya biasa naik sudah dari nang di luar kepada hati. Contoh pada waktu wudu aja ilmu luarnya sudah kayak si guru, itu naik pulang ilmu hatinya pada waktu wudu sebagaimana si guru nang belajar 2 sudah bisa naik pulang kepada nang ketiga pikirannya main pikirannya ini inya belajar lawan si guru jual itu tauhid namatur. Jadi ketiga-tiganya dari nang di luar naik ke hati, dari hati naik ke pikir. Naik artinya tarakirnya naik, kada mau berturun. Menang sekadar gini aja nambah ibadah, berarti kada mau naiknya mah, berarti lain dikatakan salik, bukan dikatakan seorang yang berjalan kepada jalan akhirat, kada balung lagi. Nah ngaran berjalan itu naik, kata Rasulullah kayak tujuan. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil aqsa ila minal masjidil haram ila masjidil aqsa. Rasulullah berjalan dari Mekah berjalan ke Masjid Aqsa. Maksudnya apa? Maksudnya ilmu fikihnya bujuri dulu. Itu dah. Sampai di Masjid Aqsa Rasulullah sembahyang 2 rakaat tahiyatul masjid sebelum naik ke atas langit. Artinya apa? Ilmu hati di situ bujuri pulang. Imbas sudah tuntung sembahyang, lalu Rasulullah naik ke atas. Naik ke atas nih, iya ngarannya tauhid, tafakur pakai akal, pakai pikiran. Pada waktu Rasulullah berjalan, tunggangan lawan borak. Kita beramal ibadah, tunggangannya apa? Ilmu. Kamu kada ada ilmunya apa? Naikkan tunggang. Bukan ada ilmu,
apa dari tunggang Rasulullah aja pakai korak. Arti ilmu itu apa? Ya berburu. Wujud-wujud belajar itu wujud-wujud dari belajar fikihnya tanah, dari ilmu luarnya rukun Islamnya tuh. Lalu Rasulullah sampai ke Masjid Aqsa sembahyang 2 rakaat. Maksudnya apa? Hati sidin pulang situ main. Hati main. Hatinya main. Ikan pada tahu isi hati belum belajar. Wajib kan nanti apabila berguru kan cari guru dulu. Imbah berguru hanya belajar dari orang 24 sifat. Imbah di dalam hati, lalu Rasulullah ini naik ke atas langit. Nah, naik ke atas. Hitungannya salik, taraki. Taraki itu dari berjalan sampai naik ke atas. Salik ngarannya. Artinya toh dari ilmu nang di luar naik kepada ilmu hati, naik kepada tafakur. Dari ilmu fikih ditambah ilmu hati, ditambah ilmu tauhid, tiga-tiganya wajib main. Contoh orang bodoh, contoh. Karena ini belajar lawan gurunya tahu namanya banyu mutlak, namanya banyu mutanajis, namanya banyu najis, ada berapa tahunya. Itu gurunya pulang melajari tata cara berwudu nang ini, ilmu luarnya membasuh muhanya nang ini, cara membasuhnya nang ini sudah belajar lawan si guru tadi. Betul pulang lawan guru hati belajar juga sudah. Pada waktu ikan membasuh muha, ujar guru hati nih. Ujar guru hati ada sifat-sifat nang lain. Sifat takabur, merasa dalam hatinya seorang nih pembujurnya bodoh atau melihat kawan kada bodoh, oh aku nih kemana, aku dalam hati aku nih calon surga, inya calon neraka. Atau ada ingat lalu nanya bangga kita sambil anak bodoh tuh luarnya hendak bodoh menolong nak bodohnya ini pun sebagaimana si guru nak melajari. Betul pulang hatinya nak bodoh sebagaimana guru hati nak melajari. Betul pulang yang ketiga guru tauhidnya melajari. Pada waktu hendak bodoh pikiran pulang ke mana? 3 tuh soal main. Karena kawan seperti ini orang salih namanya. Jadi orang salih itu atau orang berjalan atau orang yang berjalan dari bawah hendak ke atas, modalnya ilmu sebagaimana Rasulullah. Nah, bodoh ini nak orang yang makom salih tadi kan tiga-tiganya besi ilmunya. Bodohnya sebagaimana si guru sudah melajari. Pas sudah belajar bodoh itu pun gurunya ini pasti mengerti. Apabila salah tak boleh terus. Coba sekarang menagur lagi, berarti bujur itu pun untung-untungan musia sini oleh menagur. Datang sini marahinya juga. Orang yang sudah makam salih 3 bisa ilmu dalil tadi. Dan dalil itu menyesuaikan lawan keadaan dan berdasarkan iman. Jadi rukun iman Islam main juga. Rukun Islam ini ilmu luar ngarannya rukun Islam tak belajar. Betul bilang nang di dalam rukun iman ngarannya kedudukan rukun iman ini anan belajar juris itu. Contoh orang duduk di salik ini contoh. Orang nang makam murid atau makam salik dari bawah ke atas. Contohnya aja. Jadi menghadap makam salik kita cari ketiga-tiganya lah. Ilmunya dicari, gurunya dicari. Jangan diletakkan kalau benar mati wae, kalau benar masuk dulu mati rugi benar kan. Contoh orang nak ketiganya basic dan gurunya bilang ketiganya ini ada. Lalu ini mengamalkan dalam satu amal, contoh pada waktu bodoh
luarnya tadi sebagaimana inya belajar lewat si guru dan si guru karena menagur berarti jurinya lah. Begitu pulang ilmu hati si guru memberi pengarahan pada waktu wudu kayak ini, pada waktu apa kayak ini, dia melakukan luarnya ilmu wudu, ilmu fikih, dalamnya ilmu hati. Baru pulang pikirannya ini main nak wudu, ingatannya Allah nang bantu. Ikam baru lagi tak cari pulang guru tauhid nang marasuk akan ke dalam situ supaya ingatan. Jadi sekali beribadah tuh pikiran ikam ingat, hati ingat, jahir wujud beribadah. Harus ketiganya nangaran beribadah itu sekian awak, bukan awak di luar ini aja, hati dan pikiran. Jadi orang nang makam salif ini dengan 3 ilmu ini, inilah kendaraan ini hendak naik tadi bodoh. Nah, sebagai guru luarnya aja sebagaimana si guru dulu kan menagur katanya gurunya belajar bodoh. Jujur kata kayak itu ilmu hati pulang gurunya kan meitihi panirikat bananya si guru. Jadi rikat nentang apa mbak? Ada bangga, ada ria, ada sumahnya, merasa beribadah, merasa amanat orang kada beribadah, rasa sorak iya dah. Rusak hati ngarannya, biar ilmu dua ikam mujur nah. Beribadah mun hati nang kayak itu hitungannya tak balik juga dari Tuhan. Kita kada kawa menyangka orang, kita kada kawa mengira orang nang maksiat itu kalau benar akhir hayatnya inya baru tahu. Nah makanya cari guru hati nama jadi hati ikam. Ini kadang seorang merasa bodoh, merasa sembahyang, merasa baik, sama juga ini bersembahyang. Kalau pindah ikam di akhir hayat, kalau pindah ikam pada waktu nang ini sembahyang, garing kan ampe, sama aja juga. Atau karena ini sembahyang ini kata, karena akhir hayat timbul kada kawa, kan sembahyang lagi di akhir hayatnya, surah khatimah orang nakal sembahyang tadi, umpamanya akhir umurnya. Usnul khatimah umpamanya bertaubat terima Tuhan, kada ruginya lah. Kenapa jadi rugi? Hatinya rusak. Ilmu hati tak. Baru lagi tauhidnya tidak. Cari pulangnya. Bodoh. Angka 3-nya nih. Luarnya, hatinya, lawan pikirannya. Wudu luar sebagaimana si guru, wudu hati sebagaimana ilmu guru hati yang melajari, wudu pikiran sebagaimana guru tauhid melajari digawinya kebagutingan dari awal-awal wudu sampai sembahyang 3 dimain apa orang pikirannya tuh. Jadi ibadah tuh fokus kepada Allah. Ada kita kadang banyak makan takbir, ingat anak, ingat bini, ingat rumah, ingat angsulan ibadah. Luarnya pun juga nah Allahu Akbar. Tapi karena ilmu hati pulang luput si anu kan sembahyang seorang surga kepada hati yang kanan sudah situ. Apalagi bilang karena tauhidnya karena seorang sembahyang Allahu Akbar, hati berhasil sudah. Hati ini kan ada lagi nang ini itu takabur sum'ah apa bagak apa melihat orang anu kada beribadah sama ibadah kada lagi berburinik dah. Tapi pulang tauhidnya kada main pikirannya. Rugi di situ pulang. Rugi pulang pikiran nangaran orang beribadah nanti awaknya main, hatinya main, pikiran main. Jadi Allah Ta'ala inna sholata didikri sembahyang itu untuk mengingat aku. Nah, tauhidnya pulang di situ anggaran ketiga-tiganya tuh ujur. Nah, itu orang salih tah. Orang salih malamnya. Contohnya bodoh tah. Ya banyak. Bodoh ini mengambil baju ini sebagaimana dia belajar lawan si guru. Hatinya pulang guru hati yang melajarinya pada waktunya belajar jadi guru hati apa beri kamu beribadah hati kamu kayaknya. Nah ini masalahnya mau kada bisi guru hati ini kalau kada kawan.
Apalagi kan guru tauhid kada ada yang masuk apa nah makanya kalau orang belajar kayaknya tahu wudu sebagaimana si guru tadi wudu mengajari wudunya. Nah, banyak kayak apa si guru mengajari, maka itu juga ini caranya wudu. Betul hatinya pulang sebagaimana guru hati ini yang mengajari ini belajar ilmu hati, maka itu dipasang pada waktu wudu. Betul pulang guru tauhid yang mengajari tauhid pada waktu wudu dipasangnya si guru itu mengajari guru tauhid merasuknya juga semua. Guru hati masuk di wudu, guru tauhid masuk di wudu. Kadanya nambah belajar tauhid, tahu sudah ada nangka itu diamalkan. Ilmu itu bagaikan baju, namaran baju itu dipakai. Kadanya nang disimpan dalam lemari. Maka tiga-tiganya ini gawian hari-hari. Contoh dari wudu, ini hari benar. Bang, kenapa jadi ngalih? Karena guru hati kan ada, guru tauhid yang malah suka ada. Lalu nya nak wudu, orang sesuai guru nanti. Nah, kayak gurunya belajar lawan si gurunya, kayak itu. Anak basuh belum basuh aja. Hanya mengambil banyak. Sebagaimana ilmu si guru sendiri amalkannya pada waktunya belajar. Gurunya pun juga mengetihinya mengambil banyak pada waktu belajar seorang mengamalkan di rumahnya. Nah, dia di hadapan guru seorang mengamalkan juga. Guru mengajari seorang praktek tempat untung ulangi dari guru. Jadi gurunya kau mengetihi seorang juru kadanya salah dari si guru. Jika mengangkat banyak kayak itu. Orang belajar itu detail. Orang belajar itu sama seperti montir, detail. Wani marangkai mesin, wani juga membuli kan kada boleh tertinggal baut atau lebihan bautnya lebihan. Berarti kayak apa sampai lebihan baut? Maka itu jorong beda. Entah tak bodoh sih bro. Ilmu luar sebagai si guru, hatinya pulang ilmu apa? Ilmu guru, ilmu hati yang melajari tadi itu. Tauhidnya kan guru tauhid masuk. Nah bodoh, hati bersih. Ujar guru hati. Metode guru tauhid yang melajari lawan rasuk-rasuk. Pribadi. Jadi sekali bergawi ini 3 ilmu tiba. Makanya kadang mau sebutin aja. Nah ini nambah kita salih. Jadi orang salih itu modalnya 3 dulu ilmu. Kalau orang salih itu beribadah salih ada. Atau orang sekadar belajar ilmu nang di luar aja salih ada. Nanggaran salih itu ketiganya sudah besin 1, 2, 3. Pikiran, tabakurnya, hatinya, luarnya. Bodoh, ingat betul orang tauhidnya. Ingat dikatakannya bantuan Allah mangkat bet. Kepada kau masuk situ gurunya mereka. Yang penting tahu dulu nyatakan Allah membantu membantu. Ini tauhidnya. Kalau lagi hatinya tadi harus berkepentingan. Hak luar hati lawan pikiran. Ikam ini ingat 2 Allah, tapi hati rusak. Rasa baiknya, rasa bagusnya ada jadi apa-apa. Kenapa? Abnya ada aturannya dari luar ke hati, dari hati hanya ke pikiran. Karena mau dari luar langsung meloncat, ada sejarahnya meloncat tentang pasti orang berjalan melalui relnya. 3 ilmu, 3 guru, itu bah. Contoh ini angka 3-nya, ambilnya banyu sebagaimana ini belajar dalam si guru. Betul pulang hatinya pada waktu mengambil banyu sebagaimana guru hati nama menanamkan tata cara
hati pada waktu hendak beribadah atau pada waktu berwudu. Betul pulang guru tauhid masuk setiap ibadah melalui pikiran tadi. Nah, supaya jangan lupa lawan Tuhan. Cari gurunya tuh jangan unggut aja. Unggut aja kan ada perubahan jualnya mah. Unggut. Tapi kan ada gurunya ya Pak. Contoh, lalunya ketiganya main hatinya guru hati nama atur, pikirannya guru tauhid nama aturnya. Halo, ini bodoh. Ketiganya hatinya dari awal bodoh sampai akhir hatinya sesuai sebagaimana guru hati yang mengajari, dan pikirannya dari awal sampai inya berdoa sampai akhir sebagaimana guru tauhid mengajar. Itu contohnya. Diterangkan Imat tidak masuk juga. Kenapa kan masuk? Gurunya kan tidak. Ini mencontohkan orang salih. Nah, ini contohnya itu kayak itu Rasulullah itu subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Itu contohnya orang salih jalan. Nah, ditunggangi adalah orang penunjuk jalannya Jibril. Nah, Jibril ini guru ngarannya. Jibril guru, orang ini ilmu ini nanti tunggangi. Jadi seseorang itu berjalan beramal sesuai ilmunya. Kamu kalau ada ilmunya berarti luput jalannya. Al ibadatu bila ilmin mardudatun. Orang beramal tapi tidak ada ilmunya diberikan diberikan untuk salah arah, orang ke kanan sama kaki uang. Kenapa? Yang kalian tahu jalan, jadi tersalah jalan ini. Belum lagi yang lainnya bayang, belum lagi tahu. Ketiganya ilmu dipakai sebagaimana gurunya ini belajar. Hati kayak apa pada waktu sembahyang, anggota jahir pada waktu sembahyang, pikir kayak apa matur. Hati pikir ini gurunya yang mengajari itu kayak apa caranya yang mengajari. Itu guru hati pulang kayak apa matur akan hati mengajari pada waktu itu. Belum lagi tauhid, guru tauhid yang mengajari pada waktu anak sembahyang kayak wajarnya tiga. Orang yang sekadar ilmu luar aja makaraman karena kunciakan tau orang kuburan tuh. Jadi tiga ilmu itu dicari yang gurunya. Nanti dicari ini belajar bayang, contoh pulang berdiri betul, bujur kada sama berdirinya kayak itu menurut si guru, menurut seorangnya bujur terus saya. Aku melihat orang ya kayak ini berdiri kayak Jepang sudah. Nah, taklidnya tuh aumpatan lain ilmu yakin lagi belum. Ilmu yakin itu seorang belajar ilmu yakin ngarannya belajar lawan seorang guru, karena guru itu ada ilmunya. Kalau seorang belajar lalu seorang beribadah yakin pada ilmu yang di luar itu tadi. Nah, itu ilmu yakin secara ilmu zahir, ilmu jahir, ilmu yakin ngarannya, tapi nang jahir hanya belum lagi ilmu hati nang yakin. Merasa seorang dalam hati kada boleh gini, itu ujar nyawa, bukan ujar guru hatinya. Nah, imbang guru itu kena belajar. Nah, kalau akhirnya dapat ilmu yakin di zahir, ilmu yakin di hati. Kalau beribadah tuh kada asaan lagi, belum lagi kena di tauhid.
ilmu yakin di tauhid di pikiran, lalu kada lagi seorang sangka-sangka menangka ini. Aku ada mendengar orang mendengar pembacaan, aku ada mendengar orang di YouTube apabila nangka ini ingat akan Allah takunnya betul ada paham kapan petakunnya takun YouTube itulah kesalahan karena guru lalu nganga setel 10 kali kayak tujuan udah dapat takunnya kapan petakun ngomong guru di YouTube pikir berguru di YouTube, ilmu hati berguru di YouTube, tauhid berguru di YouTube, marasuk sembahyang belajar di YouTube. Kotanya habis, kali dapat lagi ya. Kalau orang berguru itu kan ada istilah nama kota-kotaan lagi, gurunya mati kah? Tetap seorang tahu sudah, karena seorang ngajar, nah itu penggunanya. Nah itu orang tarakit dari orang salih. Nah itu hanya orang salih nanti naik dari bawah naik ke atas. Lalu ingat ternyata duduk, berdiri, wudu, bahyang, tiga-tiganya jalan. Berwudu, ambil banyu sebagaimana inya belajar lawan si guru luarnya nih. Hatinya sebagaimana ilmu hati yang melajari guru. Itu pulang akan berwudu pikirannya ini sebagaimana si guru ilmu tauhid atau ilmu pikiran yang belajar. Soalnya pegawai ini 3 yang orang mana. Nah, luarnya sebagaimana ilmu si guru pikir, dalamnya sebagaimana ilmu guru hati, pikirannya sebagaimana guru tahu ya. Akhirnya apa? Luar dalam ini panah lawan ilmu si guru. Adalah lagi sok timbul di situ. Nang sarabe ilmu guru aja ada. Ada lagi. Itulah jalan sebelum panah pada Rasulullah panah lawan ilmu si guru nang. Ini kada ilmu hatinya kada dapat ilmu tahu, belajar ilmu tahu, merasa seorang ada besi pengetahu. Amun pertama kada apa amun angso tahun diletakkan berbahaya tah. Wajib mencari guru pulang supaya seorang ini di hati dan di pikiran kada ada merasa seorang dapat ilmu. Seorang besi ilmu. Mereka merasa besi ilmu, berarti kan mereka mandiri Tuhan. Luput tikam, nah itulah kesalahannya. Orang hendak panah lawan Allah, panah lawan ilmu. Orang hendak panah lawan Rasulullah, panah lawan ilmu. Nah itu Pak. Ikam udah bawa wudu tadi, asal ikam guru pasti wudu yang ikam pakai itu adalah wudu si guru yang ikam pakai, ilmu wudu guru ikam pakai. Kadangnya wudu ikam bang, gimana ikam tahu wudu? Bahyang belajar lawan si gurunya ini belum menyatakan kalau ada kesalahan dari ikam bahyang, sudah mete, sudah melajari, sudah mempraktek. Seorang mau menuruti, karena pulang seorang menuruti soal sudah pulang deh sudah. Ini salah, ini pinggangan tak kayak ini salah batisnya terbirangkang, ini salah tangannya terangkat lebihan pada telinga, ini salah mandap tangan, imam takbir tak bawa pusat. Kamu guru ada guru menagur, menagur itu membujur. Oh ini tak salah, dibujuri kepada membujur, lalu seorang menuruti. Lalu bujur, nah berarti bujurnya seorang itu karena ilmu si guru. Ilmu si guru kan ilmu seorang. Pada panjanak mata, seorang yang bujur karena seorang yang menggawe. Padahal pada intinya nyawa jadi bujur itu si guru. Guru coba si gurunya menyatakan aja,
Kayak bodoh guru terserah nyawa. Pas setelahnya berapa guru terserah. Mulai mana, mulai atas ke guru terserah, mulai hidung cocok hidung aja guru. Nah kalau itu orang akhirnya perpaduan ilmu nang di luar, ilmu hati dan pikiran, inilah ngarannya salih. Nah, jadi orang salih ini ada tunggangan sudah, ada ilmunya, ada gurunya. Rasulullah bertunggangan lawan orang dikawani Jibril. Maksudnya apa? Jibril itu guru, nah guru juga seorang. Itu bilang bertunggangan ilmu si guru seorang belajar. Nah, jadi dengan ilmu si guru itulah tunggangan seorang dan gurunya ada. Rasulullah itu Jibril ada, orang ada. Lalu kau menghadap lawan Allah karena lengkap ketiganya. Boraknya ada. Jika lo tuh Rasulullah kada kayak borak kau lah. Tidak. Rasulullah berbelang dua, jangan ada Jibril, borak aja ada. Kapan ketakut? Dada. Karena ada guru, lalu si guru ini nama melajari. Itu maksudnya. Tiga ilmu ini hukumnya batu air, dan tiga ilmu ini ngarannya orang nang salik. Nah salik itu orang berjalan menuju akhirat. Akhirat itu tujuannya Allah. Nah ujung-ujungnya awak beribadah, hati beribadah, pikiran ibadah. Apabila sudah kawal ketiganya nanti dalam ibadah, di luar ibadah ulama nyaman benar. Nah itu berguru tak. Asalnya sembahyang bujur, sudah wudu bujur ketiganya. Dari wudu luarnya bujur sebagaimana guru, hatinya sebagaimana guru, pikirannya sebagaimana guru, bahyang pulang sebagaimana guru luarnya, itu pulang bacaannya sebagaimana si guru, itu pulang pikirannya sebagaimana si guru. Belum lagi puasanya sebagaimana apa yang dilajari si guru dan lain sebagainya. Nah itu pangdada kadang lagi naharat berita. Apabila sudah dalam ibadah awal, di luar ibadah itu nyaman laginya. Ada waktu lagi. Kalau beribadah kan ada waktu. Maghrib waktunya dari ajan sampai orang hendak ajan isya, waktu ada. Sembahyang paling 10 menit. Wirid paling 10 menit. 20 menit. Antara zuhur, antara maghrib dan isya umpama sejam. Sembahyang 10, wirid 10, 20 menit aja, 60 menit, 40 menit lagi nang unggang-unggang. Duduk berdiri benar, kan tak banyak di luar ibadah pada dalam ibadah. Orang yang sudah makam salik di dalam ibadah aja kawak, apalagi di luar ibadah makinnya luarnya sebagaimana guru nang di luar melajari, ya guru nang di luar kada boleh bepandar mengaraput, kada boleh bepandar PIA-nya, kada boleh bepandar cakap. Pada waktu bepandar bilang guru hati kada boleh ada rasa ini dalam hati, rasa ini. Itu bilang guru tauhid bilang pada waktu bepandar kada boleh dalam ingatan ikan membabat. Nah, makin nyaman orang. Apabila dalam ibadah kawak, di luar ibadah belum nyaman. Kenapa? Karena tak banyak di luar ibadah. Sembahyang dari paling lawas 10, 20 menit kan? Sehari semalam 5 waktu, 5 kali 20. 5 kali 2 berapa aja? 100 menit. Nah 100 menit saja. 100 menit itu sejam berapa ada? Sehari semalaman 24 jam. Itu pun amung kawan ingat dalam sembahyang.
untung benar. Dalam ibadah barang kau ingat dari wudu, dari sembahyang, hati ingat nih ketiga-tiganya ilmu si guru dipakai, guru nang di luar dipakai, guru nang hati dipakai, guru tauhid dipakai. Berguru dulu, anak orang malah kan nggak guru. Hendak ingat doa Allah, tapi langsung sifatnya ada tahu ada jalannya. Sifatnya ada berapa, terbagi berapa, apa ngarannya. Mampu aja mah ngadu Allah, tapi kadang ada tahu juga. Berguru di situ, jadi si guru itu kan nama marasuk kan. Ada berapa sekian, terbagi berapa, terbagi sekian. Kenapa jadi ngaran ini? Kenapa jadi ngarannya sifatnya ini? Kenapa jadi ngarannya sifatnya ini? Sifatnya ini ta'alluqnya kepada af'al. Gimana tahu? Muka desiko guru juga neta. Aku ingat dua Tuhannya, Bapak Jameh. Napa ngarang Tuhan dipajam kehendaknya? Ada. Bicara pulang Tuhan dibicarakan kan ada. Nah ini contoh itu dari contoh. Jadi orang salih itu dengarinnya orang nang naik. Adapun orang nang turun itu bagi segala orang nang ahli sukut dan orang nang ahli ibtibsar. Dan tatakur mereka jadi daripada sukut tadi dan daripada iyan. Nah, iyan ini jamak daripada ainun, aina ini iyan. Dan inilah bagi segala orang menjajah, padahal ini tadalil menunjukkan mereka yaitu sifat yang mengambil dalil dengan Allah, mengambil dalil dengan muksir atas alam semesta. Jadi orang yang makam turun ini di atas pada orang yang salih ini orang salih ini jangannya orang tuh ibarat pesawat tuh hanya hendak tulakannya. Kalau orang makam turun, makam istibsar atau makam suhud ini orang sudah berjalan, nah sudah jalan. Hendak turun aja lah, nak turun aja, hendak landing kan nanti. Ada orang salih ini hanya hendak jadi orang nang makam istibsar, orang nang makam syukur, mereka ini sebelumnya makam salih dulu. Ibarat pesawat nak naik dulu, landing naik. Jalan akhirnya sampai ke tujuannya apa tuh? Turun. Contoh Banjarmasin Jakarta, tujuan Jakarta, pasti pesawatnya turun di bandara Jakarta. Adalah sampai di Jakarta timbainya penumpang ada lawan pesawatnya juga turun, lawan ilmunya. Ini makam ngarannya makam turun. Jadi orang makam turun ini asalnya makam naik dulu, kayak kembenak yun, naik dulu nya turun enaknya itu tuh ilmunya. Uyuh dahulu anak sugih gawe mengetik di rumah. Anak sugih gawin nilam sari, katanya batu nilam sari, tapi yang ditilang pada mencari gak ada apa-apa. Ada juga batunya yang dijual jual menang duduk ditilang oleh mencari anak sugih nih. Nah sama entah ikam hendak salib, ikam hendak melihat syukur
lawan Allah dan lawan Rasulnya mun ikam salih ke jebal kayak itu tah. Jadi orang akan turun ini sudah ya. Nah, pesawat jalan. Ini pada waktu naik ini tadi si Salih nih modalnya 3 ilmu bisi dulu. 3 ilmu betonya pesawatnya ada, pesawat ini ilmu warnanya. 3 ilmu nang inya pakai itulah pesawatnya. Lalu naik inya. Mbah naik nih jalan. Tapi kada tahu tujuan. Mbak ingatannya kada ada. Ingatan hati nih contohnya beribadah. Allahu Akbar, itu naik tuh ngaranya pesawat naik sudah nah. Tapi tujuannya kada ada. Orang sembahyang tuh tujuannya mengingat tuh pikirannya mengingat Tuhan, pikiran mengingat Tuhan, hati damai. Ini kada sembahyang Allahu Akbar, luarnya nih hati ingat angsulan, hati ingat rumah, hati ingat kunci apa nah kan hanya hati di jalan aja hanya anak turun atau turun di Jakarta timbul ke Surabaya nya pikirannya lah nah itu Pak tadi apabila ikam ada gurunya ya mantap cari guru lo bau membuang waktu pulang kan belajar pulang pikir atur umat Islam di makalan belajar itu pertama syahadat, kedua sembahyang. Nah dimaksud sembahyang ini komplit itu. Nah dimaksud sembahyang itu bukan sembahyang ini kaji wudunya, memendui banyunya, mandi junubnya, guru ilmu pikir maksudnya. Mbak Tutong sembahyang sempurna sudah dari wudu dan lain sebagainya, mandi junub dan sebagainya, masuk kepada puasa, guru pulang sini. Imbah puasa bilang apabila ikam pedagang atau ikam bahuma, kalau pedagang kan ada nisab dan haul berguru pulang di situ. Tidak ada pedagang berapa aja zakatnya 100.000 aja. Belum lagi kena rukun kalimah aja sampai waktunya duitnya ada rezekinya ada berangkatnya belajar pulang. Ilmu haji ilmu luarnya belum karena ilmu hatinya pulang sambil jadi ilmu kayak kita juga nih ikam duduk lah maulah ikam duduk tuh awak ikam aja hati ikam tinggal di rumah olah pikiran ikam lah ikam duduk maulah hati ikam dan pikiran ikam di rumah maulah pasti apabila ikam duduk pikiran ikam di sini dan hati ikam di sini juga. Apa isi hati ikam pada waktu duduk di sini dan apa isi pikiran ikam pada waktu duduk. Nah itu nama atur hati itu kan guru hati itu deh pikiran guru tahu itu nama atur belajar dulu sudah. Jadi si guru belajar karena imbas sudah belajar dia rasuk si guru tapi apabila di bawah belum bujur di tanah ini guru kan guru hati itu kan akan belajarinya. Jadi si guru dulu wudunya bingung si guru. Nah, jangan sampai bagaru kepala. Guru hati nih melihat seorang wudu bagaru kepala. Takon sedina. Ikam wudu, ikam belajar ilmu fikih atau ikam belajar umat Islam lawan siapa aja si guru hati. Muka ada belajar guru aja. Jadi aja guru hati dalam hati sesuai. Kada ada anunya, kada ada bias-biasnya. Amun kurang tuh aja guru hati, inya belajar lawan si A. Tapi belajar, buju-buju belajarnya ilmu luarnya. Nah aku itu ujar guru hati nang wudu itu si A itu si guru gurunya nang wudu itu guru hati tak guru hati ini kan kamput deh ikam wudu aja sih tahu kurang tuh ada sebujur kurang tuh nah wudu bujur tuh guru bujur hati guru ini kayaknya gurunya melajari bodohnya lah. Betul bilang seorang bilang praktek dari apabila ada guru-gurunya berarti salah kelas. Tawas bulan-bulan belajar berbulan-bulan belajar bodohnya sampai si guru kadang lagi mana? Guru
berarti bu. Dan apabila bujur, maka itu dipakai, jangan diubah-ubah, padahal di hadapan guru aja. Nah lalu ikam beruduk, umpama ikam kemana kan? Uduk. Ada di situ orang nang ahli ilmu hati, inya mencangi ikam ke, kadanya ikam nang timbul pada panjana orang nang ilmu hati, tapi guru ikam nang mengajari bahwa guru nang mengajari guru itu nang timbul di mata orang nang ilmu hati, oleh kamput. Berarti orang itu sudah sebujur-bujur menuntut ilmu dan bujur-bujur mengamalkan ilmu lawan si guru itu tadi sembahyangnya pula. Orang guru hati nih melihat orang sembahyang, lihat hatinya. Ya orang guru hati ini sama kayak hadis qudsi. Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wa la yanzuru ila suwarikum wa la yanzuru ila wujuhikum wa la yanzuru ila amalikum walakin yanzuru ila qulubikum. Guru hati. Nah, hati kau sembahyang. Nah, orang sembahyang. Di antara orang sembahyang nih, guru hati ini tahu. Kenapa? Karena si guru hati itu menilai pakai hatinya. Melihat si itu sembahyang, si anu sembahyang. Di antara sembahyang ini seikung aja, namun juga guru melihatnya. Kenapa? Di antara sembahyang itu contoh opek nah sembahyang pada zahirnya. Tapi pada palihat guru ilmu hati nang sembahyang itu gurunya si opek. Contoh opek belajar lawan dayat, lawan si dayat. Guru hati ini melihat opek sembahyang, kenapa nang timbul sida nang sembahyang si dayat. Padahal zahirnya dayat opek, tapi nang sembahyang si dayat. Berarti ilmu opek sembahyang ini bujur-bujur mengamalkan ilmu luar ampun gurunya. Contoh gurunya dayat ngajari sembahyang, ngajari pikir. Nah, jadi guru hati ini melihat, oh berarti ini bujur sesuai lawan gurunya. Ada aja ingung gurunya tuh. Itu pulang. Itu hanya opek basic ilmu luar nang bujurnya. Guru hati kawan mari sudah. Lalu pulang guru opek pulang belajar lawan guru hati, menambahi ilmu yang di dalam pulang nih. Belajari oleh si guru 24 sifat, nang mana madmumah, nang mana mahmudah, nang mana to'at syahir, nang mana to'at batin. Diperiksa opek kepautannya di luar ibadah ataupun dalam ibadah. Nang mana nang kada boleh ada dibuang, nang mana nang harus ada diadakan. Diamalkannya, lawasnya belajar lawan gurunya juga. Lawas kan nang sehari dua. Orang mula wasi itu ada nang sehari dua. Awas ya. Sampai menjadi si guru cukup. Berarti guru ini sudah tahu, ini sudah mengambil ilmu hati, dan ini sudah mengamalkan hari nah, kayak orang belajar luar dua, guru ini metihi juga. Karena diajari, karena diitihi, karena di macam-macamnya. Guru tuh, guru luar. Kalau guru jahir kan, guru ikam salah, bujurakan. Bayang ikam salah, takbirnya salah, angkatan tangan salah. Paling itu kalau takuran, nang bujur angka ini, nang bujur rukunya kayak ini. Paling kayak itu guru jahir lah. Kalau guru hati beda lagi, mendidik. Imbah dilajari 24 sifat. Pembagiannya ada berapa? Wajib guru murid dihafal dulu rumusnya. Nah, imbas sudah hafal hanya dididik lawas terus. Didik ketut ya Allah latih. Karena gurunya ada, gurunya nama latih ilmu hati. Gurunya itu menilik terus. Menilik itu bukan lawan mata, lawan hati. Apabila dirasa-rasa dari makom taubat, makam tawakal, makam syukur, makam redha,
husnuzon, sikrul maut dan lain sebagainya, sampai objek nih 24 sifat itu ini menjalan, hatinya tuh menjalani. Bertambah sudah apabila beribadah, awak beribadah, hatinya ibadah juga. Kalau tadi kurang sekadar ilmu luar tapi berguru, orang ilmu hati melihat lawan kurang sampai ibadah sekadar ilmu luar tapi berguru, nang dilihatnya gurunya sampai ibadah. Kalau orang nang ilmu luarnya sudah beribadah tadi kan sudah sebagai nasi guru, itu pula ilmu hatinya menambah ilmu hati sambil dididik, sambil diamalkan sampai si guru menyatakan cukup. Lalu apa? Sudah si guru ini pada waktu OPEK beribadah dan OPEK di luar ibadah, si guru hati ini menilik terus. Menilik ini bukan lawan mata, lawan hati. Mata ada lawan mata, lawan hati. Orang menilik ini guru hati kan hati yang punya. Dirasa-rasa bujur sudah hatinya, nanya si guru cukup sudah. Cari pulang ikan, guru tauhid mengatur pulang. Nama atur pikiran ikan dalam ibadah. Lalu OPEK ini mencari pulang guru nih. Oh, cari lalu di mana kesinggah sembahyang. Jadi OPEK ini sembahyang dan di luar sembahyang mengamalkan dua ilmu guru tadi. Kalau imbah belajar ilmu hati, ilmu jahir tadi kan diamalkan lagi kadang. Ilmu jahir tadi sudah gawean hari-hari diamalkan, hati pula hari-hari jo. Ada yang dalam sembahyang aja pun di luar sembahyang kayak itu jua ini kata dalam sembahyang sabar. Allah di luar sembahyang kan babaras ke sabar luput benarnya. Mau sembahyang subuh mata ngantuk. Sabar benar ibadah. Tapi di luar pada ibadah ada salah. Nah rumputnya rumput kan menggurun kita sudah bujur keduanya. Kalau OPEK ini berjalan mencari guru tauhid, kalau mau mendidik tauhid pikiran. Suatu hari cari-cari karena ini berusaha mencari pasti ada menjada wajah siapa yang mencari dan bersungguh-sungguh pasti dapat. Amun hikam menguat kada dah baju di sungai kada naik apabila kada ikam cibuk atau ikam mesin mereka menghadang aja kada dapat jalan dan luar ibadah. Dalam ibadah kayak itu juga anggota zahirnya dan hatinya sambil pegawai kayak itu juga dalam ibadah kayak itu juga lalu mencari guru tauhid pula. Saya kira ada didikan pikiran. Lalu suatu hari singgah di tempat manakah? Ada antara manusia orang banyak nih. Rupanya ada situ guru ahli tauhid. Melihatnya OPEK. Melihat OPEK beribadah dan di luar ibadah si guru tauhid ini. Nah di idenya duduk berdiri OPEK, guru ilmu pikir. Hati OPEK diitihi oleh guru ahli tauhid, guru ilmu hati nang timbul. Di dua ilmu itu aja sudah OPEK adalah bagi orang nang isi mata nih. Ada harus sudah. Ini seorang bisa menikahkan rasa seorang harus mati. Lalu ujar guru tauhid, ini bagus. Inya kadada, inya di situ nang ada gurunya atau sifat guru ilmu gurunya aja ada.
hatinya kadadanya. Dari johir inya kadada merasa bisi ilmu, walaupun inya mah bisi ilmu mengamalkan. Dari hatinya pulanginya bisi ilmu, belajar didikan gurunya ada, tapi dirasanya dalam hati nang timbul sifat hina, kadada merasa kebanggaan diri di situ. Lalu si guru tauhidnya maite lawan opek ini nang timbul lawan opek ini berdua, guru inya ilmu fikih ilmu syariat, dan gurunya ilmu hati nang timbul. Berarti hati lawan jahir bujur sudah. Jadi guru tauhidnya mengiau aja karena opek pencari lalu dah dapat. Tapi namanya cari itu memang sesuai tujuan, sesuai tujuan. Mun seorang pikir baru jangan mencari ilmu hati dulu. Itu boleh jika mencari ilmu hati, tapi guru ikam pikir ini menyatakan pikir bujur dan rukun kalimatnya empat rukun barang dulu bujur. Kalau masalah haji itu kan kau aja kan memang belajar pada waktu anak berangkat kau aja. Lalu si guru tauhidnya mendidik pulang, karena si guru ini melihat opek ini lain, dari jahirnya lain sudah, dari hati opek ini lain. Si guru tauhid ini mengintih lawan opek ini kada ada opek, nah ada nih gurunya aja, guru pikir lawan guru hati nanti timbul. Oh jadi si guru berarti orang ini sudah panah lawan ilmu si guru panas sudah. Jadi nanti timbul itu kali lagi bagi orang nang guru tauhid. Ini guru tauhid ini kau mencangi keduanya, luarnya kawan, hatinya kawan. Karena jadi kawan, inya diberi Tuhan kelebihan. Wajan Allah apabila kurang kita kawan selalu ingat doa kau, maka akulah jatuhan nang menjadi pandangarannya. Akulah nang menjadi penglihatannya, akulah nang menjadi lisannya. Ini orang nang dua ahli tauhid. Jadinya Tuhan membukakan melihat langsung. Makanya nang dilihat oleh si guru tauhidnya tahu. Oh berarti opek ini setuju mengamalkan. Luarnya aja, ilmu luarnya aja nambah ibadah, melihat si ahli tauhid ini nambah ibadah. Guru ilmu pikir nambah ibadah, nambah wudu guru ilmu pikir pada waktu wudu berdua orang guru tauhid nih opek nih berdua nambah wudu, nang di dalam nang di luar guru pikir, nang di dalam guru hati. Berarti opek ini udah sebujur-bujur mengamalkan ilmu luar dalam. Ada opeknya situ. Lalu guru tauhid ini jadi pada Tuhan dari mana itu. Jadi melihat zaman dahulu tahu isi hati orang dan tahu. Lalu dia jadi orang pulang. Ya karena opek berusaha lenjang pencari itu, tapi pencari itu kan ada tujuan. Bukan ada tujuan kada kawan. Opek dari ilmu hati sudah, ilmu jahir sudah, ilmu fikih sudah, ilmu hati sudah. Ini pasti nang dicarinya tauhid lagi. Tak dapat lawan orang ilmu hati di sana. Orang kadang pelajari, orang sudah tahu, oh tuh, sudah ada sudah berisi hatinya. Ada orang namanya isi sudah. Ada apa namanya isi kedua? Pasti jauh guru hati itu pasti dicarinya tauhid jadi kitanya. Guru tauhid. Guru tauhid ini belum ada nih. Ini belum do opek ini kadang menerima orang. Di orang dulu bujur kan jahirnya ini nah. Jahirnya ini jahir opek nang batang tubuh opek beribadahnya nah. Bujur kan sesuai kan duluan gurunya dulu. Apabila ada bujur kan sesuai guru tauhid ini kan menerima. Intinya di luarnya kada bujur apalagi nang main pikiran kan. Nah main nang kelihatan mata aja kada ada bujur nang apalagi main pikiran bisa luput. Mengeker dua mata aja kadang-kadang apalagi sebelah mah. Makanya itu lagi juling menembak. Jadi orang bujur keduanya hanya guru tauhid sini kamu.
ajari orang dari awal sampai akhir, pembagian dan lain sebagainya. Anggap belajar paling lawas 40 hari. Hanya belajar. Mendidik nggak nih orang yang lawas bisa makan puluhan tahun. Kalau tadi OPEK kan luarnya sesuai guru, sudah guru luar, hatinya sesuai guru ilmu yang melajari ilmu hati. Guru tauhid ini pulang mengatur pikiran OPEK, pikiran ada di pikiran OPEK ini diatur si guru tauhid. Selama belum bujur pikirannya, selama itu juga guru tauhid ini mendidik. Apabila dididik gurunya sudah bujur 10 tahun, 15 tahun, gurunya sudah bujur, lapas orang hanya sudah cukup sudah. Lalu OPEK ini beribadahnya, sekali beribadahnya 3 ilmu apa? Pikirnya nang di luar, hatinya sebagaimana guru hati sambil bodoh aja nah 3 pikiran ini pulang guru tauhid nang melajari kayak apa kayak ini sudah. Ada kita kadang ingatakanlah jangan menambah apa-apa, ingatakan dua Allah, jadinya nang sekong kayak pegang Allah kan, lalu jadi fitnah aja tak. Ingatakan Allah tuh kami apa Allah kan kayak apa, lalu nggak gila ya aku aja ada nama aja dan ingatakan Allah kayak pegang ingatakan Allah kayak apa, ada bisa kan? Apabila orang belajar bujur pasti tahu apa yang diingat dan jatuhnya kepada sifat apa tahu orang. Ada asal pandel dah, banyak pandel lah. Ingat Allah, bertakutnya orang apa yang diingat Allah itu panggil kayak apa Allah tahu nggak tahu juga aja, awas pandel aja juga. Ini bahaya. Orang berguru tuh luarnya berguru, hatinya berguru tuh, pikirannya berguru, tertawa aja lagi nya. Dalilnya lengkap itu kan tadi orang saleh itu berdasarkan dalil ilmu, berdasarkan gurunya ada lengkap sudah tahuinya. Nah pada lagi tinggal mengamalkan ilmu luar sebagaimana ingat melihat si guru, ilmu hati bagaimana si guru memberi pesan bahwasanya setiap ibadah apabila beribadah kayaknya hati diamalkan. Betul kan guru tauhid setiap bergerak ini ingatan jadi guru tauhidnya diamalkan tiga-tiganya. Ini kan mengamalkan itu berbandingan mengamalkan kan yang setahun buat paling moyobana sebuting ilmunya itu apabila ada gurunya 2 tahun sebuting ilmu untuk mengamalkan, dan itu pun di bawah bimbingan si guru. Nah kayak antara baju jahitan lawan tukang jahit. Hari ini menjahit siang karena sore diperiksa ada salah kadang, ada luput kadang, ada benjot kadang, apabila benjot bujurakan pula. Itu hanya menjahit siang, menjahit malam pula. Jahit malam tujuh mau meriksa jahitan nih, benjot kadang. Inilah si guru hati lawan guru tauhid kayak tugas. 5 tahun, 6 tahun. Lalu OPEK-nya karena ini sudah belajari ketiganya sudah si gurunya ini melajari, guru ini melajari ini, guru ini kan sudah tahu peratannya. Lalu OPEK ini lawan Allah Ta'ala ini nyaman badannya sudah. Kenapa? Karena gurunya nama belajar, mana melajari, mana lawan tata cara, lawan didikannya duduk berdiri apa bahaya maka takdir lawan ingatan pulang. Asalnya beribadah tuh luar lawan hati aja asalnya. Itu guru tauhid menambahin, jadi awak belajar, awak beribadah atau di luar ibadah, hati dalam ibadah dan di luar ibadah, pikiran pun pada waktu beribadah ataupun di luar ibadah. Nah kayak apa? Itu sudah. Lalu OPEK-nya karena ini mencari guru KTB 3-nya habisnya 30 tahun Pak. 20 tahun Pak Oreng aja gimana? Oreng Bapak kayak apa ada Oreng? Mbah mendengar orang ingat Tuhan itu tahu OPEK nih, mulai OPEK itu tidak ingat Tuhan.
Kayak tahu banget. Mereka tahunya apa? Ingat dua Tuhannya. Jawabnya kayak ingat dua Tuhan. Kata jawabnya. Karena opek ini belajar lawan guru ahli tauhid pada beserta didikannya. Jadinya kadang mau lagi lupa duduk berdiri membayangkan di luar sembahyang pas yang berbagawi kah pikirannya ini kadang mau lagi lupa lawan Tuhan nanti. Jadi setiap kali apa-apa tuh di luar ibadah dan dalam ibadah ketiganya ini ilmu si guru dipakainya. Ini babandar ingat doa Allahnya. Orang kayak itu juga ingat doa Allahnya, tapi mereka takut kayak benar ini doa Tuhan. Atau jawabnya kalau opek kita takutnya ingat doa Allah kayak opek gampang jawabnya. Karena opek jadi tahu ini gurunya melajari ahli ada yang ini dedangaran ilmu ada juga kada dedangaran di YouTube habis bantaran sekontak ada orang yang mendengar lalu bertakun kepada kawan ada juga pulang dedangaran hanya belajar hanya mengaji rumus lah hanya mengaji rumus iya merasa iya sudah Allah bersifat 20 rumus nanya mbak itu 20 ini terbagi 4 hanya rumus hanya neta ada nafsiyah ada salbiyah ada ma'ani ada manawiyah itu rumus ngarannya baru lagi neta. Nah iya itu kan yang dididikan sego lalu opek itu orangnya itu orang kayak itu nyopek pandai luaran itu tahu opek kenapa inya paribasnya tuh pandai luaran itu nyopek orang tuh Mbak, orang ingat doa Allah tuh kan kepandar lagi orang ini pikiran iya bukan dimun tuh orang Mbak, takutnya ada nama takut boleh gampang deh jangan kami ingat Tuhan ingat Allah maka kita semua tahu jawab gampang Allah tuh sifatnya ini terbagi 4 ada nafsiyah ini masuk kepada sifat wujud ini gawinnya 1 yaitu memperbuat perbuatan itu hanya adanya Allah berarti ada Allah berarti ada nama perbuat apabila ada orangnya apabila orangnya ada berarti orangnya ini bisa bergerak dan bisa beranai bisa menggerakkan angin bisa meranaikan angin itulah Allah kawan inilah kedudukan sifat wujud dari tauhid nyopek. Disinilah dari sifat wujud nafsiyah inilah keluarlah dari sifat nafsiyah ini af'al Tuhan. Langit dan bumi adalah af'al Tuhan, bekas pulahan Tuhan. Bumi, langit, ada-adanya, ada cokongannya. Siapa mau lah Tuhan, ada-adanya af'al Tuhan berataannya. Orang ahli tapi orang di hati dimandakannya. Ini cokongan melihat apa aja di alam dunia ini, melihat apa aja matanya, apa aja didengar telinganya, apa aja yang dicium oleh hidungnya, ingatannya langsungnya. Lawan apal Tuhan, mbak ikan cokongannya siapa? Tuhan namanya kan didudukakan Tuhan, dijalankan Tuhan. Nah, ujungnya seorang yang duduk, cuma orang ingat nasihat. Ini orangnya itu deh, tahu itu. Beda lawan orang ahli pandai. Mbak Bulik pada warung mengingat lagi ya. Berapa wadah? Bingka berapa? 10. Kombo 10 botang lah. Botang pandan mencocos. Bayang pada syariat Allah ada orang makin ilmu baik nak kayak buah juga makin ilmu makin buah mangga itu dagingnya kandal makin bijinya gonol buah dagingnya kandal jo makin daging kandang kulit luarnya kancang jua ini gak ada kulitnya handak harga mangga larang ujungnya bekas dicakar kulitnya di ujung bekas dicakar karena lawat lalu ibarat masak tuh nah bakalihan kayak itu larang lagi lah nah itu orang
naharat. Orang naharat itu ketiga ilmunya ada dan diamalkan dalam ibadah ataupun dalam ibadah. Itulah fungsi dua kalimat syahadat. Wajib tahu, wajib diamalkan. Nah ini kedudukan syahadat itu adalah kurang besi 3. Apabila orang besi 3 ini sudah, tapi besi 3 ini berguru dulu, nyari gurunya nama ajari ujuk-ujuk mengajari lah. Nah ini tadi nang seorang belajar ilmu 3 inilah kedudukan syahadat, karena gawian 24 jam itu gawian kita lah, makan guring yang apa kan 24 jam ini bergerak guring apa itu amunya kada mau tinggal sebutin kada syahadat, kada ingat lah. Hati syahadat itu menyaksikan lawan mata, iman lawan hati, dan ingat lawan pikiran menduduk berdiri di luar sembahyang kada ingat, berarti pikirannya baru bersahadat, awaknya aja bersahadat. Itu kan apabila luarnya ini ibadah luarnya mujur sesuai lawan ilmu luar sikurmu kada sesuai kada syahadat luar. Nah cukup mudah berkat dan dosa kita bawa surga kita taala, dan mudah lagi berkat dan hajat di dunia akhirat Allah, dan mudah lagi beriman banget muslim beriman mati bermuslimat, dan mudah lagi di akhirat nanti dikumpulkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jannatul firdaus al-a'la dan Nabil Fatihah. Ya Rabbil alamin.